Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Эфире «ГӀалгӀай кхалсаг» яха передача. Укх программа чу оаха лаьрхӀад вай къаман сий дола кхалнах шоана бовзийта, вахара къахьегама наькъах дувца. Бакъда, сога хаьттача, хӀара гӀалгӀай кхалсаг я сий долаш, ший хьакъ дизза кхоачашде гӀерташ. Таханарча программа турпалхо я цхьа дика саг, ший мел йоккха ха поэзена хетаяь. Из эздий гӀалгӀай кхалсаг ях укх са хьамсарча шахьаре, Наьсаре. ХӀаьта аз ювцар малий шоана ховргда дӀахо. Зарета, вай хьанчини къамаьл дӀадолалуш, хӀанз укх кабинетера из дӀадоладича бакъахьа хет сона, Ӏа ма аллара, Ӏа хьай байташ, мукъа йолча хана хьай ха укх чу дукха хул ма аьларий Ӏа. ХӀанз хьай вахара никъ кӀезига лоацца дувца вайна. Юххьанца са кертера дар дезал ба. ЦӀен-да дезал, виӀий йиӀий дезал, хӀанз бахаш бале. Ков-карт, беш, кхалсаго де мел дезаш дола хӀама, цӀагӀара, маьр-нана яле, наьна-нана, даь-нана яле, кулгаш вӀаштӀехьа Ӏоха йиш яц сога, Ӏохайча товг яц со, кхы яр, ший хӀама хьаде аьттув болча хана, хьажа веза, хӀама хьаде деза. Ахальнаькъан Зарета яьй 1961-ча шера Пригородни районе Буромах. Школе ягӀаш болабеннаб поэтессай никъ. 1985-ча шера цо чакхъяьккхай Хетагурова цӀерагӀа хӀирий паччахьалкхен университет. 1982-ча шера 1994-ча шерашка хьехархо йолаш болх баьб Заретас. 2011-ча шера арадаьннад цун хьалхара стихай сборник. Ахальнаькъан Зарета пхи сборника автор, дукхагӀча литературни конкурсий лауреат я. Россе йоазонхой юкъарлен доакъашхо. Белгалъяьккхай ГӀалгӀай Республика мехкдаь сийлен грамотаца. Байташ язъе дӀайолаеннача хана мишта даьннар? Байташ язъе со йолаеннача хана 8 шу даьннар со, зӀамига яр со цу хана. Но байташ аьнна цхьа йоккха цӀи тилла йиш йолаш яцар цу хана язъяь хӀамаш, берий йоазонаш дар уж. ТӀаккха цхьа ха яьлар иштта, лакхерча классе ягӀача хана, цу хана язъяьяр аз, БуромагӀара ма йий со, цигача тӀаккха цхьацца газета тӀа кепа тохийташ, иштта, уж байташ цхьаяраш чакхъяьннаяр са. ТӀаккха фусам хийцачул тӀехьагӀа кӀезига перерыв е езаш хилар цу юкъе. ТӀаккха хӀанз юха керда баьккхаб аз ер болх, 10-15 шу хургда со юха дӀайолаенна. Наха из цу хӀамах кӀезига сакъердам хулаш хилча, из эш аьнна Ӏа зуй цхьаннахьа, шиннахьа, тӀаккха чувеча дукхагӀа язде безам боагӀа, дукхагӀа болх бе безам боагӀа, дехьара-сехьара цхьацца тайп-тайпара темаш хьаэца безам боагӀа. Теркал ца беш бита болх кхы дӀахо дӀабахьа безам хилац, наьха хилац, иштта дий, деций. ХӀанз хьай дезалах лаьца дувца тхона, Зарета. Масса дезалхо? Са виъ дезалхо ва, кхо кӀаьнк, цхьа йиӀиг да, воккхагӀчун кхо кӀаьнк, ши кӀаьнк, йиӀиг, кхо дезалхо цун ва, из саг йоалаяь Москве вахаш ва. Цигача дийша йисте ваьнна, строительный факультет яьккхай цо миссий. Дукха ха я из цига ваха, тӀаккха шоллагӀвар Ростовский институт связи и юридический ши факультет яьккха ва са. Цун кхо дезалхо ва, ши йиӀиг, цхьа кӀаьнк. ЙиӀиг я са маьре яха, кхо дезалхо цун ва, кхо йиӀиг я. Из Москвера налоговая академи яьккхай, болх беш я. ВиълагӀвар хӀанз нефти и газа имени Губкина Москвера институт йоаккхаш ва са. Спортсмен ва. ХӀанз са фусам хийцачул тӀехьагӀа аьлар Ӏа, юха болх дӀаболабир аз или дӀахо дӀабихьар аз байташ язъяра. ЦӀен-дас, маьр-нанас фу оалар? Делахь, цу хӀамах кхераш дукха ха яьккхар аз. Кхераш яхар фуд хьона, Даьллахьий, чакхдаргда хьогӀ со, е доастам яьккха ютаргья хьогӀ со, е цхьаккха хӀама хьа ца оале, бӀарг Ӏомала хӀама гой хьона, саг раьза ва, раьза вац. Са маьр-нана, цигара моттиг Дала даькъала йойла цун, дунен чӀоагӀа сакъердам болаш, иштта цу нахаца безам болаш, иштта саг яр из чӀоагӀа. ДукхагӀа маьра цӀаьхха озалора со, бакъдар аьлча. ЦӀен-да-м соца цхьана деша ваьгӀац, школе цхьана даьгӀа да тхо. Цо иштта Из ховш вар вай? Из ховш вар. ТӀаккха эггара хьалхара книжка арадаьннача хана, мамайна иштта дӀабӀаргадойтача, валлахӀи, сона ца моттача тайпара хоза тӀаийцар цо из. ТӀаккха да хьоашалгӀа саг веча оалар: «Е лел хьадал хьай книжка», — аьле. Иштта царга дӀахьокха, доаккхал деш цох. Иштта цо из хӀама хьахьокхара, Дала гешт долда са маьр-даьна, бӀаргадайнацар са книжкаш. Цо геттара чӀоагӀа доккхал даьдар, из мо дола хӀама чӀоагӀа дезаш вар из. Дийша, иштта хьаькъал долаш саг вар из, мехка вовзаш вар. Цхьа байт тайп-тайпара социальни сетешка дӀа-хьа яхар из, несах лаьца. Бахийта несарий яхаш. ЧӀоагӀа хоза язъяь байт я, бакъдар аьлча, мишта уйла чуессар хьона из язъе? Дукха нийлу сога из хаттар, Хади. Уйла мишта чуессар? Уж мехкарий хӀанз са, сай йоӀ цӀагӀа йолча хана, сай йиӀиг, Даьлахьа, аз-м, бакъдар аьлча, боча Ӏомаяь яцар, цаӀ мара еце, сога цун дас оалар, хьо даь сесаг я оалар, нана яц хьо, аьле. ХӀаьта дехке яьнна хӀама дац са. Уж йиӀигаш хоза а ма йий вай, уж еце, хьаькъал долаш хул уж маьре дӀабахалехь. Ийрча йоӀ йий, хьаькъал доацаш йий, Ӏовдал йий аьле, мича оал мехкарех. ХӀа, уж цу маьре дӀа а баха, из цу маьра цӀен тховна кӀал уж дӀачубаьлча, дуккханешта юкъера цхьа наггахьа мара йоацаш, тайжа ше дӀайодаш, Ӏовдал хул, ийрча а хул нус, хӀама хьа ца дерг хул, хӀама хьаде ца ховш хул. Иштта уж цӀераш Ӏотохк цох. ХӀанз из ях аз. Уж цӀагӀа болча хана уж вай мехкарий дика а болаш, хоза а болаш уж хилча, хӀа, маьре дӀабахача, хӀана хул уж сел ираз де, ях аз. Цох кӀезига уйла е аьнна, иштта язъяь байт яр-кх из, маьр-нана яле, е, сона хац, е уст-нана яле, из нус, из ший йоӀ дӀайодаш хилча. КӀезига хул, берригаш бац вайна цхьатарра. Берригаш бац. ХӀанз цу да цхьаннахьа саг йоагӀача, тхо даха вӀашагӀкхийтача, цхьан кхалсаго аьлар сога: «Даьлахьа, хьона тӀакхача ца могаш со лела дукха я», аьлар. Несий га доахаш язъяь, а маьр-наьна га доаккхаш язъяь яц Ӏа. ТӀаккха аз ях, маьр-нана-м шийга га доаккхаш долаш я, ях аз, моллагӀа яле а. Из нус я вай, ях аз, кӀезига наьха коа дӀачуяьлча, из дӀайолалуш йола цун из ха, юххьанцара из первые шаги, эрсий меттала аьлча, цунга цхьа хоза баьккхийтача, дӀахо, Даьлахьа, ший де дезар хьадергма цо. Ца ховр дӀахьеха деза. Но да аьннар, цкъа, шозза, кхозза да аьннар хьа ца эцаш ярий, из уже къаьстта, цох уже кхыча беса дувца деза. Вай мехкарий дика бале, несо мишта доаду сий? Дала кхеллача хӀамал хозах вахар хала да дезалий. Яха хьо са кӀориг гӀоза, ноаноша хьест шоай мехкарий. Сибат гӀов а цунна деце, барзкъанца вай хозъергья. Хьаькъал, къамаьл товш деце, халха яла Ӏомаергья. Бакъда, из тайпа нус чуйоагӀе, ираз дайра яхаргда. Маьр-нана несийна духьал йоале, несий вахар талхаргда. Ший даь-цӀенца Ӏадика хийца, фусам хийца йоагӀа нус, ле цун пурам садаккха хийца, удаш хилча денна бус. Шоай мехкарий дагабехе, мара яле, хьаста нус. Ялсмаленаш шоашта лехе, несий новкъа балла кӀувс. Хьалхара книжка арадаьлар са 2011-ча шера. ТӀаккха вай аьттув болча хана кӀезига салаӀа, санатори ма долхий вай. Иштта санатори Кисловодске яха, цхьан спектакльга хьожаш со ягӀаш. ЧӀоагӀа дега чуессар сона спектакль. Из хьахьокхаш хинна артист дунен чӀоагӀа, ший вахар яккха чӀоагӀа хьокхаргдацар, иззал чӀоагӀа хоза хьекхар цо из. ТӀаккха из йисте даьлча, цунна баркал ала аьнна, ӀотӀаешка яха со. Цигача из къамаьл дӀадоладенна, цо аьлар сога, иштта артист хила еза хьо, аьлар. Хьа гӀирсаца, Ӏа деш долча къамаьлаца тара хет сона хьо, аьнна. Артист ма яцар со, аьлар аз, сай цӀен юкъе еце. ХӀаьта кӀезига йоазонца иштта болх беш я со, аьнна. ТӀаккха язъяь хӀама йий хьога, аьлар. Е, аьлар аз. Иштта цу хана цо из сборник юххьанца арадаьннар дӀаийцар. ТӀаккха уж дийшачул тӀехьагӀа цо аьлар сога: «Ӏалелай, чӀоагӀа хоза байташ я хьа ераш, аьлар, наха юкъе яьржача, дунен чӀоагӀа пайда ба болаш. Иштта укхаза тхоца укх санаторешка Ӏа болх бора, аьлар. Оаха ха а лургьяр хьона, аьлар, иштта возможность лургьяр хьона, аьлар. Эрсий меттала яр. ТӀаккха иштта бархӀ шера, ийс шера болх баьб аз Кисловодске. ХӀара бетта Ӏайодаш цхьацца кӀира даьхад аз, масса йолча санаторешка чакхдоалаш, концерташ хьокхаш, тхоай байташ ешаш, дукха гӀалгӀай нийсбеннаб сона цу зала чу. Зарета, хӀанз хоза хеташ яхар со бӀарахьежаш хьада наградашта, медалашта. Из хӀара яр хьайна мичахьа еннай, сенах еннай, хьадувцаргдарий? Ер еннай сона Московский наградной комитет яр, орден «За заслуги перед соотечественниками» яр, первой степени. Ер иштта йоазонца, из яр вай Романова графиня была, вайцига енаяр из хьал. ТӀаккха цунца иштта вӀашагӀкхетар хиннадар са, цо уж байташ йийшаяр са, цунна тӀагӀолла иштта цхьацца болх баь цо. Иштта енаяр сона ер, из орден, укхунца диплом да ший. Казахстане, Киргизе, Москве дукха тена наградаш я са. Дукха дипломаш да, иштта конкурс, иштта участвовать даьд аз Москве. Зарета, байташ язъечул совгӀа да тайнигаш гусал хоза йолаш кийчъяь латташ. Царех дувцаргдарий? Да, дувцаргда. Тайнигаш, иштта, юхьанца сайна совгӀата тена тайнигаш яр са, цул тӀехьагӀа уж сов хоза йолаш, цар тӀера гӀирс хувцаш, костюмаш хувцаш, иштта, тӀаккха иштта вӀашагӀъетта йолаелар-кх со уж Ӏояь. Хош йоккхаш, да? ХӀанз дукха я, Зарета? Да, яц, цхьа ши шу, кхо шу да-кх ераш аз дӀахьокха аьнна. Хьокхам хиннаб са вай музее Карабулаке юхьанца ахар. Иштта, тайнигаш хиннай-кх. Хиннаб. Фу дагатеха, мишта дӀадоладаь хӀама да ер, Зарета? ХӀара кхалсаг кӀеззига берий оамал ма йий вай йиса иштта. Из хоза хӀама, массанешта хоза ма хетий из цудухьа. Зарета, из тӀера чу кхеш хьан тек? Цхьайола хӀама айса дег аз, тӀаккха сай аьттув ца боалача хана, иштта йиша-йоӀ я са, Йолой Зина яхаш. Цо тег, цо новкъостал ду сона. Хьай иштта тега а тегаш, эрсий меттала образ оал цох, образаш дагайохаш хьа тегаш? Да, образаш дагайоах сона, хӀана аьлча вай укх дунен тӀа дукха къамаш ма дий тайп-тайпара. ТӀаккха Россе мехка а дукха къамаш дах. Эггара хоза ер хет сона. Кавказе ер хӀанз тӀехьа яь я са, Курхарс цӀи йоахаш. Хоза я чӀоагӀа. Ер Ӏайха тега я? Ер сона совгӀата хьаяь я ер иштта. Алматера ена я са дукха тайнигаш, кхыча мехкара ена я, Америкера, иштта дукха нахара кхаьча, Францера кхаьча дукха тайнигаш я сога. Хоза я. Дизайнер, модельер дика, Зарета. Зарета, ераш хьа сборникаш да мо цун? Ер хӀанз цӀакхаьчад, книжка да ер, сборник, байташ яц ераш, роман да ер, гӀалгӀай меттала яздаь, хӀаа. «Гаьнара безам» яхаш роман да ер. Ер 70-гӀча шерага дӀадоладенна, 85-гӀча шерага кхаччалца Буромах тхо даьхача метте хинна долаш дола хӀамаш яздаь иштта. Безам юкъе бахьаш, иштта яздаь хӀама. Книжка я. Яздаь дӀайолаенна йисте. Ер хӀанз йисте даьнна, хӀанз цӀакхаьча дукха яц ер. Яздаьд аз ер кхо шу гарга да, иштта кхо шу сов яьккха хургйолаш я аз. Яздеш, тӀера йолаш, иштта, цхьацца хатар юкъе лелхаш, иллад са ер, йисте ца доаккхаш. Ераш аз сайна белгалдаьха, деша чам болаш юстардаьха книжкаш да. Хади, эггара дукха эрсий меттала деша Ӏа, гӀалгӀай меттала? ХьалхагӀа эрсий меттала дукхагӀа дешар аз, хӀанз сайна чӀоагӀа чам дукхагӀа ба сона гӀалгӀай меттала деша. Эггара хьайна белгалдаьккха книжка малагӀа да? ХӀанз тӀехьарча хана Коазой Ӏийсас яь ший семитомник еннай сона совгӀата. Ер дешаш йоал со. А вешта Кайсын Кулиева книжка, цун фусам-нанас деннадар сона ер совгӀата. Избранное яр, байташ я мо цун? Байташ я, ота, байташ я. Кайсин Кулиева книжка яр, из вайна махар воацаш ма вий, дукха ма вий воаца. ТӀаккха чӀоагӀа хоза язъяь байташ я ераш. Ер да, тӀаккха укх Кайсин Кулиевай фусам-нана, цунца аз бувзам лелабу, хьоашал леладу. Цун фусам-нанас, цу ший цӀен-даьга, ший вахарах яздаь книжка да ер. Ер байташ я мо цун? Яц дер, ер проза я. А, проза? ХӀа, проза я ер. Цун фусам-нанас яздаь да ер. Шоай вахарех лаьца, цу ший цӀен-даьга лаьца, иштта яздаь. ЧӀоагӀа хоза яздаь книжка да. Дукха хӀама чулаьца дика книжка да ер. Из ше хӀанз Нальчике яхаш я. Зарита, хӀанз вай мехкара, вай йоазонхой, поэтессаш, поэташ гулдале, кхоллама сайреш каст-каста хуле? ХӀанз тӀехьарча хана, хӀанз е пандемия яха хӀама доладеннача хана денз хилац, наггахьа мара хилац, хьалха каст-каста вӀашагӀкхетар тхо. КӀира цкъа, бетта шозза ца кхеташ хӀаьта Ӏацар тхо. Дукха хьай байташ еш чам ба хьона е кхыча йоазонхой? Кхыча йоазонхой ераш дукха чам я сона ешаш, цар книжкаш да сога, Албошнаькъан Зайнапас чӀоагӀа хоза язду, дунен чӀоагӀа. ТӀаккха ер я вай Дударова Макка я, Хамхоева Жимсари я, дукха ма бий вай, тӀаккха къона бараш ба, Татриев Исрапилова, Микаилова, хӀанз арадаьннад цун дукха ха йоацаш книжка, цу Микаила, Сапролиев Микаил. ТӀаккха вай таржамхо ва, йоазонхо ва, Ваделов ИбрахӀим. Цун байташ чӀоагӀа хоза хул, дунен чӀоагӀа хоза язъяь цун ераш. Хьа ераш еш хила, цар ераш еш чам болаш хет? Цар ераш хоза хет сона ешаш. Са ераш наха йийшача хоза хет сона. Хьа ераш дукхагӀа сенах лаьца, безамах лаьца, е даьхен лаьца, е дукха вахар, дукха? ХӀанз эрсий меттала аьлча, доброта яхаш дола хӀама дий, из дукхагӀа, дикал, дог цӀенал, эздел, гӀулакх, Ӏадаташ вай, гӀалгӀай Ӏадаташ, иштта юкъе доаладеш, къоначарна хала далар, зӀамигачар деша далар, кӀезига хӀама хьачулаца далар аьнна, иштта хьехам беш, иштта язду-кх аз дукха ераш. ХӀанз из цхьа роман мара безам мара яздаьккха, иштта дукха хӀама дац. ЙиӀий дезал ба хьа, веций, Зарита? ЙиӀий дезал ба. Масса вар яхар Ӏа хьай, виӀий, йиӀий дезал? ВиӀий, йиӀий, ийс дезал хул са. Мотт Ӏомабаь мел вар са байташ ешаш Ӏомаяь ба. ВӀашагӀкхетар мел долча хана цар еш, дукханена бӀаргабайнаб уж. ХӀанз укх книжка презентаци ергья аьнна, шоашта хезачул тӀехьагӀа укхаза вӀашагӀбетталуш йиӀий бараш, виӀий бараш. Уж Москвера бараш-м атта цӀа кхоачача бац, но укх цӀагӀара бараш. Даггара уж Ӏомаеш, хӀанз селхан тӀехьа уж Ӏомаеш баьхкаб, нах вӀашагӀкхийттача хана еша еза тха яхаш. ЧӀоагӀа чам ба. ГӀалгӀай меттала я, эрсий меттала я. ГӀалгӀай меттала. ВаллахӀи хетац, валлахӀи хетац хала. ТӀаккха аз айса кӀезига низ бу, хӀана аьлча гӀалгӀай меттала. Шоаш гӀалгӀай дале, эггара хьалха гӀалгӀай дар Ӏомаде оал аз царга. ХӀанз хьа дезалашта юкъе цхьаккха дезалхо вий хьа ларгӀа ваха? Иштта цу йоазонца къаьстта из никъ хьалаьца водаш цхьаккха вац цига дийнахьа, из говзало йоаллаш ба, берригаш ба. Ший вахаре дукха масал ийцад Заретас ший маьр-нанагара. Цхьа ший тайпара бувзам хиннаб царна юкъе. Ер сай маьр-нанас Ӏомаяь къаьнарча Ӏаьдала вайнаьха маькх, мистача беда яь йолаш йола маькх я ер. Дуккхане сога хеттад из маькх мишта яьй Ӏа, хьаяь бӀаргаяйна, е араш дукха бар. Ер шун съёмочный тоаба хьакхачалехь сай кийчо яьяр аз хади. Са бод хьоара хьакийчбаь Ӏаькъа, хӀанз Дала аьннадале дувцаргда. Ер хӀанз юхьанца хьокхабаьчул тӀехьагӀа укх богача Ӏочубилла безар из бод, укх чу хьалсовсаболаш. ТӀаккха хӀанз юха хьоарал юха корчабаь, Ӏаькъача Ӏочубилла ба вай из. ТӀаккха цу Ӏаькъача из хьалсайсачул тӀехьагӀа из мо цхьаькха Ӏаькъа цу лакхе ӀотӀаилла, пишка дӀатӀаоттаде беза. А ший рецепт мишта да, Зарета? Рецепт аз хӀана дӀадувцаргда вай. ХӀанз маьр-нанас шийна хьийхача тайпара йоатт Заретас маькх. Иштта белгалде деза цо лелаю Ӏаькъаш маьр-нанас лелаяь хилара. Юххьанца из миска бода хьа мишта кийчбу аьлча, кӀезига морз хьаийце, цхьа пела хала морз хьаийце, цу чу хьоар Ӏочутассе, дика дӀакийгбе, кийгбе, кхо-диъ ди даккха яйхача метте дӀаотта деза, дӀаотта деза из бода. ТӀаккха из мистлу, из мистбенначул тӀехьагӀа, айхьа из бода дӀабехка болаш ба, яй хьаийце, 3 литр йодаш бале, 2 литр йодаш бале, цу чу хӀанз е мо йолаш йола маькх 1 литр хий деза укх мода болаш. ТӀаккха цу чу из 1 литр хий Ӏочудетте, хьай мистбенна лаьтта болаш ба, из бода цу чу Ӏочубетте, хьоар Ӏочутассе, бийсан хье Ӏайжалехьа, из дӀабала деза. Сено лу цун из чам, мистал чам? Цу морзо хьамистбалийта. Цу морзо. Морзо хьамистбалийта. ТӀаккха из айхьа хьокхабеча хана, Ӏуйранна из цу яьчар хьай хӀода хьалсайсачул тӀехьагӀа, цхьа Ӏайг тухе, цхьа Ӏайг соде цу чу Ӏочутехе, дика дӀакийгабе цу яьча. ТӀаккха хьай хьоарал хьачубоссабе, хьахьокхабе. Иштта хӀанз шо хьадахкале хьокхабаь бар са ер хьоарал. Дика хургда хӀанз хьахьекхача из ретакха. ХӀанз иштта цхьа хоза хьалсовсар. ТӀаккха хӀанз ер юха укх чу Ӏа корчабе иштта хьоарал. КӀезига хилча, дика хьалсовсац. Маькх мо хилац, хьалсовсац, шин аькъа, хӀаьта хьалсовсац шин аькъа. 1 литра бола деза из. Нагахьа санна из маькх кӀезигагӀа хий теха, кӀезигагӀа айхьа бода дӀабелча, духовка чу етта йиш я из. Иштта чӀоагӀа хоза хул. ХӀанз из нус йинчул тӀехьагӀа, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Из ноанал ер маькх хӀама цо дӀаӀомадаьд дукха хӀанз, со бакъдар аьлча, сай дӀа-хьа ухаш иштта лелаш дукха болх ма лелабой аз. Нагахьа мара е са сай аьттув балац, насаза леладу. ПӀаьраска бийсан чӀаьпилг, локъам, уж хӀамаш айса ю аз насаза. Да, сагӀийна яла езаш хул, хьожарий дахьийта дезаш хул чӀаьпилг, 70, 80 чӀаьпилг деш. ТӀаккха иштта дукха чӀаьпилг айса деш хилча, сайна уж хьамсара боландаь, баьхкача хоза хетандаь, сай маьждиге хьабеха аз. Царца иштта новкъостал деш, цар из чӀаьпилг хьабий, сагӀийна дӀа а дагӀе. Тхоашта а чай ма дий иштта. Несиг яйт иштта хӀанз Ӏайха еш санна маькх? Яйт, яйт, несу, несу маькх. Ӏомаяьй? Ӏомаяьй са. Несу Ӏомаяьй, йоккха йолчо Ӏомаяьй, Москве хӀанз Ӏайхача хана из Ӏомаяьй аз цига. Цу цига чан цар ийца тикар, цӀагӀа хьайцар маькх. Йиший дезал Ӏомабаьб аз. Из езаш мел хинна хьаӀомабаьб аз. Шоай цӀагӀа маькх хӀанз хьайца цар тикар латта езаш. Вай боккхий нах бӀаргабайча, чӀоагӀа тохалу са дог. Вай боккхий нах боагӀаш байча, лаьттах Ӏокхетац са ког. Цар сибаташ лоамаш санна, дуккха хӀама дайна да. КӀоарга бӀаргаш фордаш санна, балан хий чу латташ да. Хало Ӏайша, Ӏазап эза, къахьа а кӀома а лайна ба. Бисаб уж вайна чӀоагӀа кӀезига, уж лорабе вай декхар да. БӀаьшерашка шо дахалда, лаьттан сибат хоза деш, вахар малхбузен къагалда, вай гӀалгӀай мохк сийрда деш. Хоза дешаш да цун, Зарета. Дукха ха йий Ӏа язъяь из байт? Диъ-пхи шу да аз боккхийча наха аз язъяь. Уж боккхий нах бӀаргабайча, сона чӀоагӀа дог гӀоздоал а лелай. Зарета, байташ язъечул совгӀа, яа хӀама кийчъе чам хилчар совгӀа, кхы иштта хьа сакъердалуш, хьа мукъа йолаш юха а иштта дӀахьош, кхы хьона чам болаш хӀама дий? Даьллахьа, иштта сел доккха хӀама ца дой, юрт-мехка вахаш хилча, кӀеззига дӀайийна йолаш йола хӀама цхьа сакъердам ба са хӀанз. ТӀехьарча хана къалажла йоагӀалга хургдолаш да-кх са из, тӀаккха нарс, помидор кӀеззига сай моттиг йолча дӀаю аз, буц, хох, кӀезига коартол, иштта из моша йолча хана ю уж хьажкӀа. Хьай лелхаде, доккха хӀама деце, цхьа кӀезига моттиг аз дӀахьокхаргья хьога, айса нарс, помидор дӀайийна. Иштта Заретас сало беш дӀайийнача хӀамашка хьежаш, тайп-тайпара дукха сомаш, баьцадаараш да цо кхедеш. Царна эшаш дола доал деш хьожаш хул Зарета. Из я цунна эггара сапаргӀатдоала ха. Хьажал са помидораш, хӀанз кӀезига цхьан кӀира вайна хоза малх хьожаре, ераш хьацӀийла йолаш яр, хӀаа. ТӀаккха цӀий еннараш йоах цу юкъе. Юххьанца из баьццара хокху болаш, баьццара хокху кхозза диъазза бе вӀаштӀехьадоал. Из тӀера Ӏохьабоаккхаш, кердабар дӀабе. ТӀаккха нарсаш йийнаяр аз, буц йийнаяр аз, морковка, уж хьаяьккха хӀамилгаш, укх хьона гуча кусока тӀа. Уж цхьацца хӀама дӀае аьттув боал са. Цигача кӀезига картол йийнаяр аз. Фу тайпара баьца да ер? Ер беш я, Ӏажий беш я ер. Ер са цӀен-дас йийна, уж комсаш я. ТӀаккха цигача цхьа 70 га ях цу беша. Ӏаж, кхор, боалаш, барт, ворхӀ тайпара боалаш бах, куржий боалаш вешта. Хьамискаш ях, персикаш ях, хьачаш бах. Дукха хӀама ях, тӀаккха наха дӀабала сагӀийна. Дукха хӀама хьахул цу беша, цо доал ду, бакъдар аьлча, беша. Ший хьож, хьож, ший хьож, молха тохаш, иштта вешта. Ахаргим хала хӀама дацар ахарга хьажа. Зарета, ха хулий хьога иштта? Даьллахьа, безам хилча ха корайоах. Иштта санна, дӀай-хьай ваха ца везаш хилча ха корайоах, хӀаа. ТӀаккха хӀанз бераш деша ах ха хӀама эттайий вайна, цига саьнга дӀаара а яьккхе, яьшкаш Ӏоуттайо ах, уж сомаш Ӏочудахке цу чу, Ӏаж, кхор Ӏочубале цу чу. Яьшкаш хьалидзе, бераш дӀай-хьай долхача хана шоашта хьаэц. Иштта хӀама да-кх, кӀезиг-дукха котам хӀама лелаю аз, хади. ХӀа, ер беш, хади, хьона магара, са цӀен-дас дӀайийна. Укх беша йоацаш хӀама яц, Ӏаж, кхор, хьач, боалаш, гуржий боалаш, эстеш, тоачаш, хьамискаш, дукха хӀама я укх беша. Дукха гаьна я. ТӀаккха из доал дер ше ва, цӀен-дас доал ду, акхарна тоха езача хана молха тох, яа езача хана йоӀ. ТӀаккха дукха хӀама хьахул укх беша. Эггара кертердар фуд, сагӀийна дӀаяла аьттув боал тха. Боалаш, ведраш йизе, боал, Ӏаж, кхор, массадола хӀама сагӀийна дӀадала аьттув боал, Даьла диканца. ТӀаккха айса варенеш ю аз цӀагӀа. Вешта боалаш, хӀанз морозилка чу хьо Ӏочухьежача, цу чу дукха боал дӀаоттабаьб аз, Ӏай. Компот йой, вешта хьа из де, бош баь, буаш хилча, ший хиннача чам дӀа мича боал цун. Даьла къинна Ахаргнаькъан Заретах ала дукха хӀама дац. Дукха хӀама дац, шедар сийрда хоза хӀама дац цунах ала. Со се литератор ма вий, тӀаккха е Зарета цхьа литературни сигаленгахьа цӀаьхха дий хьона хьа сийрда иккхар ер. Цхьа ший тайпара цхьа цӀаьхха сийрда иккхар ер. Йолча хана ма укхо эрсий меттала яздора, ший бӀоазараш, хӀамаш эрсий меттала яздора. ТӀаккха дӀа мел яхача метте, дӀа мел яхача, кхыча къамах болаш, уж гулбеннача метте, хьалхара моттиг яккхе, цӀи йоагӀар из. Цох гуш даьлар из йоккха начӀал долаш из деан. ТӀаккха тхо гӀалгӀай меттала язъеш бола нах, тхо тӀагӀертар цунна, гӀалгӀай меттала язде цӀа аьнна. Эггара хьалха цо гӀалгӀай меттала яздаьраш, дуккха шерашка гӀалгӀай меттала яздаьчар дикагӀа хулар. ХӀана аьлча, сона Казахстане хана денз хьа цар цӀа а, цар тайпа а, цун цӀа а, цун гаргара нах, цун даь-вежарий уж бовзаш хьал, иштта хьавоагӀа со. Из фу цӀа дар аьлча, этта гӀалгӀай оамал йолаш. Этта гӀалгӀай оамал йолаш, эхь-эздел, гӀулакх долаш. Нахацара дика во леладеш. Иштта хьадоагӀаш цӀен тӀара хьаяьнна саг я из. Аз фу аргдар аьлча, йизза гӀалгӀа я из, цкъазалца. Зарета. Йизза гӀалгӀа. Иштта дог дизза дий хьона, дега чу эздел дола, дега чу дий хьона, гӀулакх долаш, эздел долаш, денал долаш. Цу моча кхалнахах вай хьалхарча боккхийча наха Сов оалар, сов кхалнах оалар. ТӀаккха цхьаькха а да аз, тайпан дика йоӀ йолаш я, маьрцӀашта еза нус йолаш я. Из масса дола хӀама долаш да цунга. Тхо шиъ вӀашагӀкхийтта, тхо шиъ къоастаде хала хул, хӀана аьлча, тхона шиннена дика кхетало гӀалгӀай чухьар, чухье йий, гӀалгӀай чухье. Кхета, кхета. ГӀайгӀа бала еса воагӀача хана, яьча морх йий, догӀа елхаш йола морх мо, иштта хьо дӀатӀахьежача дий хьона, хьа бала берригаш дӀаийца, иштта хьайоах, иштта саг я. Заретайна Дала ший аьттув лолба. Дала ше дий хьона цу метта тӀа хоза мел дола хӀама хьатӀадоагӀалда цунна. ГӀалгӀай къаман Дала эшам болба. Зарета енача хана денз со 4 шу даьннаяр. Со сен зӀамига бер долаш хиннай. Цун юхе хьалкхийнай, цо дукха хьехам баьб. ХӀанз ший йола Зарета йолаш я, хьачуяьннача хана денз маьрцӀашта дика нус хиннай. Маьр-даьна, маьр-нанна дог хоасташ нус хиннай. ЦӀен-даьна дика сесаг йолаш, дезала дика нана йолаш чакхъяьннай. ХӀанзалца эхь, эздел, гӀулакх шийгара хила дезача тайпара, вайнаьха кхалсаг хила дезача тайпара долаш хьайоагӀа. Сона дуккха примераш хиннаб цунгара аз хьаийца, Ӏомабаь, сай вахара, лелара дуккха, сайна накъадоалаш дукха хӀама хиннад. Кхоллама лаьца ший зӀамига йолча хана денз из яздеш хьайоагӀаш ма йий из. Из дийшачарна, цунцара кӀезига мукъа тосавенначоа къамаьлаца иштта ховргда Зарета фу саг я, цун хьехам, цун кхоллам, цо яздар, ший укх дунен чу долаш дола хӀама, шийна бӀаргадайна, шийна из даьр, из деррига цу каьхата тӀадувц ший мел долаш дола хӀама. Цун дуккха байташ я, са даьга яьккха я, са наьна яьккха я, гаргарча наьха яьккха я, тӀаккха шийна безаш ца хилча, шийна уж хӀама сар ца хилча, из аргдоладац аьнна хет цун каьхата тӀа. Ала дуккха дувца эттача-м, дуккха да цунах дувца хӀама, ну, иштта вагӀача метте цхьа дуккха ха йолаш вагӀаш хилча, цхьацца хӀама хьадагадохаш дувцаргда дарий. Сона хетара, цун цаӀ мукъа поэзи яр, цун стих яр, цун кхыдар байт яр, из дийшача тӀа ховргда из фу саг я, цун ший дега чу доалларца тӀадувц. Масса бола ноаной санна, тхона масса хана тӀатаӀаш хиннай из, тхо нах хила, нах хила, нах хила яхаш дий. Къаман накъадаргдолаш, иштта наха хьалхашка масса хана корта айбаь лелаш йолаш хургдолаш. Цун эггара чӀоагӀа хоза хеташ йола байт малагӀа я, Зарета? Цун эггара чӀоагӀа сона дега чу ежа байт я «Нана» яхар. КӀезига цун мугӀараш беш барий Ӏайна? Да, беш ба-кх. Нана. Ма миска я-кх со, наьна йовхалца яйна. Ма яхе я-кх со, нана кхалхарца лайна. ХӀаьта а ловра сона сай нанас хьастар, ма хала да, ва Даьла, нанацара къастар. Дукха я цун. Наьнах лаьца дукха я? Наьнах лаьца иштта дукха яц. Иштта гаргарча наьха, вежарашта, йижарашта, мехкарашта, къонгашта, несарашта яздаь дукха я. Но ер иштта къаьстта дега чу йовзаш байт я. Со школе деша яхача хана, 10-гӀча, 11-гӀча со яхача хана йолаеннаяр со кӀезига. ХӀа, язъе йолаеннаяр со. Со иштта гаьна яьннадар. Мама. ЧӀоагӀа Ӏимерза я из нахаца. Къахетаме я. Массехк хана наха юкъе, гаргарча наха юкъе цӀагӀа барт бе гӀерташ я. Дика хет сона из оамал чӀоагӀа. Нагахьа санна са вӀаштӀехьадоале, иштта цунна тара йолаш дӀачакхъяла. Именно из оамал. Из боча хиларе, из дезалашта юкъе цхьа дезалхо къеставаре яха хӀама хиннадац тха цӀагӀа. ХӀанз кхо воша ва са, со цаӀ я, йиӀиг. ЦаӀ мама чий аьнна, боча яьккхай, иштта мо а маьй, хӀама хиннадац тха. Ӏайна, иштта хьай наьна Заретай иштта кхоллама сайре хилча, иштта вӀашагӀкхийтта дукха йоазонхой болча метте, иштта еха чам хулий хьона, ай цун хьокхам болча, теники хьокхам хинна ма хиннабий цун? Еха чам хул, чӀоагӀа са а хул, са дезале хул, цун цаӀ, шиъ, кхоъ байт Ӏомае, кийчбале болх. Шоай вахаре дукха халонаш нийслой а, царга шоаш эшаш ца бейташ, нахацара безам совбоахаш, хьаьша Дала лоархӀаш хьабоагӀа вай сийдола гӀалгӀай кхалнах. Заретай дохкача гӀулакхех эггара сийдолаш да цун ший мохк, ший наьна мотт беза хилар. Из шаккъе лорадеш, дукхача шерашка къахьег поэтессас. ХӀаьта укхаза шуца Ӏадика ювц, ха хьатӀакхаьчай, маьрша дахалда шун.